T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, 't sinn d'Rechter vum Kand. D'Liz lieft zesumme mat senger Mamma, sengem Bopa, mat senger grousser Schwëster Sissy a mat sengem Babybrudder Bicky. Awer seng beschte Frëndin ass d'Suki, hiert Hausdéier. D'Liz spillt sou gäre mam Suki. Kanns du sou wackele wéi d'Suki? Mat allem wat geet, den Hänn, den Zéiwen, mat den Aen a mat der Nues. D'Liz lauschtert sou gäre Geschichten. Ziel eng Geschicht, ziel eng Geschicht. Lauschters du och gär Geschichte sou wéi ech, hm? Dat hei ass eng Geschicht iwwer mech, d'Suki an de Lipa. D'Geschicht heescht, Mir all hu Rechter. Mir brauche Rechter fir sécher a glécklech ze liewen. All Mënsch op der Welt huet Rechter. Mee d'Kanner hu besonnesch Rechter. Mir si Kanner, mir si besonnesch. T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, 't sinn d'Rechter vum Kand. T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, 't sinn d'Rechter vum Kand. Hei geet et ëm déi besonnesch Rechter vun de Kanner. Jidderee soll d'Kannerrechter kennen. Komm mir probéiere mol méi driwwer gewuer ze ginn. Et geet ëm mech, d'Suki an de Lipa. Mir siche Faarwespiller, déi eis d'Kannerrechter erklären. T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, 't sinn d'Rechter vum Kand. Salut, ech heesche Lipa, d'Liz ass meng Frëndin. Kommt, mir starten en Abenteuer! Sicht déi heite Faarwen, z'erklären d'Kannerrechter. Ech hunn d'Faarwen um Fändel entdeckt. Gutt gemaach! All Faarf steet fir ee Kannerrecht. Komm mir dréinen d'Faarwe ronderëm wéi e Rad a kucke wou et stoe bleift. Dréi, dréi, dréi ronderëm. Lipa, so Stopp! Stopp! 't ass bei gréng stoe bliwwen. Mir ginn och gréng, well mir dat Recht hunn. Dat kribbelt! Dat gréngt Bild heescht, dass Kanner all e Recht op en Numm hunn. Mäin Numm ass Lipa. Wéi hees du? Lis. Wéi hees du? A wéi hees du? Hm? T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, 't sinn d'Rechter vum Kand. Super! Komm mir sichen nach Faarwen déi d'Kannerrechter erklären. Ech hunn d'Faarwen um Bam fonnt. Dréi, dréi, dréi ronderëm. Suki, so Stopp! Oh, mir gi rosa! Dat gëddelt! Wéi e Recht ass dat, hm? Mir hu Recht op Hëllef wa mer krank sinn, op proppert Waasser, gesond Iessen an eng sécher Plaz fir ze liewen. Wat ass däi Liblingsiessen, hm? T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, 't sinn d'Rechter vum Kand. Super! Komm mir sichen nach Faarwen déi d'Kannerrechter erklären. Ech hunn d'Faarwen um Fiels entdeckt. Dréi, dréi, dréi ronderëm. Liz, so Stopp! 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 Pass op, Liz! Merci, Lipa, du hues eis beschützt. Oh! Oh, mir ginn hellblo! Ohohoho, dat kribbelt! Wéi e Recht ass dat hei? All Kand huet d'Recht, sécher ze sinn. Keen duerf eis wéi doen. An déi Erwuesse mussen eis beschützen. Wat geschitt, wann een eis wéi deet? Da solle mer dat enger erwuessener Persoun soen, där mer vertrauen. Ech giff et der Mamma, dem Bopa oder der Tatta Seno soen. Weem giffs du et soen, hm? T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, sinn d'Rechter vum Kand. Komm mir sichen nach méi Faarwen, déi d'Kannerrechter erklären. Hm? Ohohoho, kuck, ech hunn d'Faarwen op der Wollek entdeckt! Dréi, dréi, dréi ronderëm, Lipa, so stopp! Stopp! Oh, mir ginn donkelblo. Dat kribbelt. Wéi e Recht ass dat? Mir hunn d'Recht ze soe wat mer denken, awer ouni een aneren ze beleidegen oder traureg ze man. Oh, d'Faarwen dréine weider. Kuck, mir ginn himmelblo. Wat, dat kribbelt. A wéi e Recht ass dat? Ma déi Erwuessen sollen eis nolauschteren an eis eescht huelen. So, weess du eppes, wat s du eis erziele wëlls? Hm? T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, sinn d'Rechter vum Kand. Super! Komm mir sichen nach Faarwen déi d'Kannerrechter erklären. Ech hunn d'Faarwen um Ball entdeckt. Dréi, dréi, dréi ronderëm, Suki, so du Stopp! Oh, mir ginn mof! Dat kribbelt! Wéi e Recht ass dat? Mir hu Recht drop ze spillen, eis auszerouen a Musek a Biller ze man. Wat fir e Spill, Lidd oder Bild hues du am léifsten? Hm? T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, sinn d'Rechter vum Kand. Ok, komm mir kucke wéi e Recht nach hannert de Faarwe verstoppt ass. Oh, ech hunn d'Faarwen op der Blumm fonnt. Dréi, dréi, dréi ronderëm, Liz, so stopp, stopp! Oh, mir ginn donkel mof. Dat kribbelt. Wéi e Recht ass dat? Mir hunn d'Recht drop, versuergt ze gi vun Erwuessener, déi eis gär hunn an eis beschützen. Dat kënnen d'Mamma, de Pappa oder aner Erwuessener sinn. Oh, d'Faarwen dréie weider. Mir ginn nach eng Kéier blo. Dat këddelt. Wéi e Recht ass dat? Erwuessener sollen eis mat eise Rechter hëllefen. Si sollen eis ënnerstëtzen, dass mir ëmmer méi Saache selwer maache kënnen. Denk nach eng Kéier un all déi Rechter, déi mer elo scho kennen. Mir hu schonn eng ganz Partie Rechter erfuerscht. Wann s de wëlls, kanns de se alleguer entdecken. T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, sinn d'Rechter vum Kand. T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, sinn d'Rechter vum Kand. Dat sinn ons Rechter, well mir Kanner sinn. Kee kann ons déi Rechter ewechhuelen oder sech net drun halen, fir eis se ze ginn. Awer mir brauchen dacks déi Erwuesse fir se ze kréien a se unzewenden. Dat verstinn ech net. Kanns du dat wann ech gitt erklären, Lipa? Ma wa mer zum Beispill krank sinn, hu mer d'Recht gefleegt ze ginn. A mir brauchen Erwuessener, déi eis bäi den Dokter bréngen. Mir hunn d'Recht op Iessen, mee mir brauchen déi Grouss fir eis eppes ze kachen. T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, sinn d'Rechter vum Kand. Déi Rechter sinn all ganz wichteg. Ech si frou, datt ech se hunn. Jo, mee se gehéieren net nëmmen dir. All Kand op der Welt huet déi Rechter. Ech hunn d'Faarwen op dengem Rollstull entdeckt. Dréi, dréi, dréi ronderëm, Lipa, so stopp! Stopp! Mir ginn orange, dat kribbelt. Wéi e Recht ass dat? D'Kanner hunn all déi selwecht Rechter, egal ob s de Meedchen oder e Jong bass, ob s de kleng oder grouss bass, egal wou s de wunns oder wéi s du ausgesäis, ob s de aarm oder räich bass. Oh, d'Faarwen dréie schonn nees, mir ginn donkelrout. Dat kribbelt. Wéi e Recht ass dat? Mir sinn alleguer Kanner a mir sinn all besonnesch, ob mer op Rieder oder op de Féiss weiderkommen, ob mer mat den Hänn oder mam Mond schwätzen. Kanner all hu Rechter. Wou gläichs du denge Frënn? Wou ënnerscheet der iech? Hm? T'ass mäi Recht, t'ass däi Recht, sinn d'Rechter vum Kand. Lipa, du sos, datt all d'Kanner Rechter hunn. Mir brauchen awer dacks Hëllef fir déi Rechter ze kréien oder se ze benotzen. Wat heescht dat? Mir sollen een deem aner hëllefe wann et ëm eis Rechter geet. Kuck, du hues Recht op gesond Iessen, deng grouss Schwëster awer och, wann s du alles ëss. Wat geschitt da mat dem Cissé sengem Recht? Oh, wat kann ech nach maache fir anere mat hire Rechter ze hëllefen? Du hues d'Recht ze soe wat s de denks, awer anerer och. Mir mussen een deem aneren nolauschteren. Fir datt et fair fir jiddereen ass. Genee! Et ass och wichteg, datt Erwuessener no eis kucken, eis nolauschteren an eis eescht huelen. Si solle jidderee fair behandelen an iwwerleeë wat fir eis dat Bescht ass. Dofir soll jiddereen d'Kannerrechter kennen, béid, déi Erwuessen an d'Kanner. Ok. Ech hunn d'Faarwen op der Sonn entdeckt. Dréi, dréi, dréi ronderëm, dës Kéier sees du Stopp. Oh, mir ginn brong. Dat kribbelt. A wéi e Recht ass dat? Ma jiddereen soll d'Kannerrechter kennen. Weem solls du eppes iwwer d'Kannerrechter erzielen? Ech si frou, datt mir vill iwwer d'Kannerrechter geléiert hunn. Merci, Lipa, fir deng Hëllef. Kommt, mir sangen nach eng Kéier zesummen eist Lidd. 't ass mäi Recht, 't ass däi.